La justice de l'intelligence et la sagesse. Le sage n'est pas celui qui sait beaucoup de choses, mais celui qui voit leur juste mesure. Lorsque les pères s'habituent à laisser faire les enfants, lorsque les fils ne tiennent plus compte de leurs paroles, lorsque les maîtres tremblent devant leurs élèves et préfèrent les flatter, lorsque finalement les jeunes méprisent les lois parce qu'ils ne reconnaissent plus au-dessus d'eux l'autorité de rien ni de personne, alors c'est là, en toute beauté et en toute jeunesse, le début de la tyrannie. Les maux du corps sont les maux de l'âme. Ainsi, on ne doit pas chercher à guérir le corps sans chercher à guérir l'âme. La musique donne une âme à nos cœurs et des ailes à la pensée. L'essentiel n'est pas de vivre, mais de bien vivre. Fais preuve de gentillesse envers tous ceux que tu rencontres. Leur combat est peut-être plus dur que le tien. L'âme trouve son repos en dormant peu, le cœur dans le peu d'inquiétude et la langue dans le silence. Le plus grand mal, à part l'injustice, serait que l'auteur de l'injustice ne paie pas la peine de sa faute. On ne peut guérir la partie sans soigner le tout. On ne doit pas soigner le corps séparé de l'âme. Et pour que l'esprit et le corps retrouvent la santé, il faut commencer par soigner l'âme. Car c'est une erreur fondamentale des médecins d'aujourd'hui. Séparer dès l'abord l'âme et le corps. La démocratie est la dictature de l'ignorance. On ne doit pas chercher à guérir le corps sans chercher à guérir l'âme. L'homme libre ne doit rien apprendre en esclave. En effet, les leçons qu'on fait entrer de force dans l'âme n'y demeurent point. Ainsi donc, n'use pas de violence dans l'éducation des enfants, mais fais en sorte qu'ils s'instruisent en jouant. Tu pourras par là mieux discerner les dispositions naturelles de chacun. Mourir n'est pas mourir, mes amis, c'est changer. La vie est le combat, ma mort est la victoire. Et cet heureux trépas des faibles redoutés n'est qu'un enfantement à l'immortalité. La nature n'a pas fait chacun de nous semblable à chacun, mais différent d'aptitude et propre à telle ou telle fonction. On trouve un héros parmi 100 hommes, un sage parmi 1000 hommes, mais vous ne trouverez pas d'homme accompli, même parmi une centaine de milliers d'hommes.
On peut aisément pardonner à l'enfant qui a peur de l'obscurité. La vraie tragédie de la vie, c'est lorsque les hommes ont peur de la lumière. L'amour est aveugle. La plus grande victoire, c'est la victoire sur soi. Le sage parle parce qu'il a quelque chose à dire, le fou parce qu'il a à dire quelque chose. Le corps est le tombeau de l'âme. Ceux qui sont en mesure de voir au-delà des ombres et des mensonges de leur culture ne seront jamais compris et encore moins crus par les masses. Chacun, parce qu'il pense, est seul responsable de la sagesse ou de la folie de sa vie, c'est-à-dire de sa destinée. La victoire sur soi est la plus grande des victoires. Ceux qui sont trop intelligents pour entrer en politique sont punis en étant gouvernés par ceux qui le sont moins. Garde-toi de donner par force aux enfants l'aliment des études, mais que ce soit en le mêlant à leur jeu, afin d'être encore plus capable d'apercevoir quelles sont les inclinations naturelles de chacun. La simplicité véritable allie la bonté à la beauté. Touché par l'amour, tout homme devient poète. Le pire des maux est que le pouvoir soit occupé par ceux qui l'ont voulu. N'use pas de violence dans l'éducation des enfants, mais fais en sorte qu'ils s'instruisent en jouant. Tu pourras par là mieux discerner les dispositions naturelles de chacun. Donnez-moi la musique d'une nation, et je ne me soucie guère de ceux qui font ses lois. Je vais contrôler sa population. Le beau, c'est la splendeur du vrai. La vie qui a en partage la tempérance, le courage, la sagesse ou la santé est plus agréable que celle où se trouve l'intempérance, la lâcheté, la folie ou la maladie. En toute chose, les extrêmes sont rares, les choses moyennes très communes. Ce n'est pas parce qu'on craint de la commettre, mais c'est parce qu'on craint de la subir que l'on blâme l'injustice.